Salam damai dalam Kristus. Terima kasih kerana terus bersama dengan kami di dalam ringkasan Cornerstone Connection bagi pelajaran yang ke-10. Bersama dengan saya ialah dua sahabat orang muda, Jed dan juga Fanuel. Ya, selamat bertemu kembali. Pada minggu lalu kita telah mengetahui bagaimana Raja Belsazar telah menerima mesej dari Tuhan mengenai berakhirnya pemerintahannya dan juga kerajaan Babel. Setelah itu, kerajaan Media Persia muncul sebagai kuasa yang besar sesuai dengan mimpi Raja Nebukadnezar yang datang dari Tuhan. Nah, pada minggu ini kita akan menghurai pelajaran yang bertajuk pembebasan. Untuk meneruskan, mari kita baca ayat kunci oleh Jed dan diteruskan sahaja dengan ringkasan cerita mengenai ayat tersebut. Ayat kunci terdapat di dalam Daniel 6 ayat 21. Daniel, hamba Allah yang hidup, Allahmu yang kau sembah dengan tekun, telah sanggupkah ia melepaskan engkau dari singa-singa itu? Saya pasti kita semua tahu benar dengan cerita ini. Daniel telah dilantik sebagai salah satu daripada 3 jawatan tertinggi di dalam kerajaan Media di bawah pemerintahan Raja Darius. Namun, terdapat rencana jahat untuk menggulingkan Daniel dan ini dirancang oleh rakan sejawat Daniel. Oleh kerana mereka tidak dapat mencari kesalahan dalam kerja-kerja yang Daniel lakukan, maka mereka mencadangkan kepada raja agar tiada seorang pun dalam kerajaannya yang boleh berdoa kepada mana-mana dewa atau manusia dalam masa 30 hari kecuali kepada Raja Darius. Usul ini diterima baik oleh raja dan surat perintah pun dikeluarkan. Daniel mengetahui hal ini namun dia tetap berdoa kepada Tuhan. Apa yang berlaku setelah itu? Hukuman dijalankan. Daniel dimasukkan ke dalam gua singa. Raja tidak berniat untuk memperlakukan Daniel sedemikian. Raja menjadi sangat risau semalaman. Dia tidak makan dan tidak mau dihiburkan karena memikirkan Daniel. Keesokan harinya, Raja bergegas ke gua singa dan ayat kunci yang kita telah bacakan itu diucapkan oleh Raja Darius. Dia mendapati bahwa Daniel masih hidup. Suatu pembebasan dari bahaya yang dialami oleh Daniel. Semuanya karena kuasa Tuhan. Kami ingin mendorong Anda untuk membaca keseluruhan cerita dalam Daniel 6. Demikianlah ringkasan cerita sebentar tadi. Nah, mari kita lanjutkan kepada penerapan kehidupan. Melalui cerita ini, apa yang dapat kita kaitkan dengan kehidupan kita pada hari ini? Saya ingin mengongsikan satu perkara. Akan terdapat waktu di mana kehidupan rohani kita akan dicabar. Sama seperti Daniel, sudah menjadi gaya hidupnya untuk berdoa 3 kali sehari kepada Tuhan. Apabila dia melihat terdapat perintah kerajaan yang menggugat gaya hidup doanya, bahkan mengancam nyawanya, dia lebih takut kepada Tuhan berbanding kepada perintah raja. Dia terus berhubungan dengan Tuhan seperti mana yang dia telah lakukan sebelum ini. Hari ini, banyak perkara yang hendak memutuskan hubungan kita dengan Tuhan. Mungkin itu tidak mengancam nyawa seperti Daniel, tetapi ia cukup menjauhkan kita dari Tuhan. Boleh jadi kesibukan, pekerjaan, hobi, dan lain-lain. Tetapi, hari ini kita diingatkan untuk membuat pilihan untuk terus dekat dengan Tuhan. Apabila saya melihat cerita ini, saya perhati bahwa meskipun Daniel berhadapan dengan pegawai-pegawai yang cemburu dan tidak menyukai dia, Daniel tetap tidak berbuat apa-apa untuk menjatuhkan mereka. Saya berpendapat Daniel tahu akan sikap dan niat rakan-rakan sejawatnya terhadap dia. Namun, Daniel tidak bertindak jahat maupun kasar terhadap mereka. Ini mengarahkan kita kepada sikap Yesus sewaktu berhadapan dengan orang-orang yang membenci dan hendak membunuh dia. Apatah lagi ketika Yesus disalibkan, dia mengatakan,
ampunilah mereka kerana mereka tidak mengetahui apa yang mereka perbuat. Bagi kita hari ini, kita tentu saja akan berhadapan dengan orang-orang yang tidak menyukai kita kerana kebenaran atau kepercayaan kita. Mereka mungkin hendak mencari kesalahan kita agar kita jatuh. Kita tidak perlu takut akan hal ini. Percaya saja kepada Tuhan seperti Daniel. Tidak perlulah kita membalas kejahatan kepada mereka, kerana dalam situasi ini nama Tuhan dapat dikenal dan ditinggikan. Saya pula terfikir bagaimana Daniel boleh menjadi begitu tenang di dalam menghadapi ancaman bahaya. Satu kunci yang pasti dan jelas dalam cerita ini adalah doa. 3 kali berdoa kepada Tuhan menunjukkan bahwa Daniel adalah pahlawan doa. Hubungannya dengan Tuhan begitu dekat. Gaya hidup doanya itu membuat dia menjadi sangat tenang dan tidak takut dalam menghadapi kecemburuan, tentangan, dan fitnah. Tentu saja di dalam gua singa pun Daniel berdoa. Saya ingin membaca petikan dari buku Kebahagiaan Sejati, muka surat 98. Doa yang tiada henti ialah perhubungan jiwa yang tetap dengan Allah. Demikianlah hidup itu mengalir dari Allah, masuk ke dalam kehidupan kita, dan dari kehidupan kita, kesucian dan kemurnian mengalir kembali kepada Allah. Hari ini, marilah belajar untuk menjadikan doa itu sebagai gaya hidup kita yang tidak dapat dipisahkan. Dari sanalah ketenangan dan kekuatan Tuhan mengalir dalam hidup kita. Perkongsian tadi cukup menyedarkan dan juga membangun rohani kita. Bahagian terakhir dalam ringkasan ini ialah mengenai berdiri untuk kebenaran. Kita tahu bahwa Daniel telah berdiri untuk apa yang benar tentang Tuhan. Daniel tahu bahwa penyembahan kepada raja melanggar hukum Tuhan yang pertama dan kedua. Daniel tiada masalah untuk menghormati raja, tetapi untuk menyembah raja ialah satu hal yang sama sekali bertentangan dengan kehendak Tuhan. Bagaimana Daniel boleh menjadi begitu berani sehingga dia sanggup mengingkari perintah kerajaan? Saya percaya bahwa ini bukanlah pengalaman pertama Daniel berhadapan dengan ancaman hidup. Daniel tidak melupakan bagaimana Tuhan sudah menyertai dia dan sahabat-sahabatnya yang lain di masa lalu. Oleh itu, iman Daniel itu bertumbuh kuat dari hari ke hari kerana adanya pengalaman-pengalaman seperti ini. Di dalam kesukaran, iman itu semakin murni kerana melalui ujian yang memurnikan. Saya fikir dari satu sudut kesukaran yang kita alami itu membentuk iman kita agar lebih kukuh, sementara berpaut kepada sumber kekuatan, yaitu Tuhan. Saya sangat setuju kepada perkongsian Jade tadi. Daniel 9 ayat 2 memberitahu kita bahwa Daniel membaca dan mempelajari firman Tuhan yang ditulis oleh Nabi Yeremia. Ini memberitahu kita bahwa sudah tentu Daniel juga membaca janji-janji Tuhan yang tertulis, antaranya ialah Yeremia 1 ayat 8. Janganlah takut kepada mereka, sebab aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau. Demikianlah firman Tuhan. Dengan janji ini, maka Daniel menjadi lebih berani karena Tuhan tentu akan melepaskan. Demikian juga kepada kita hari ini. Marilah kita mencari janji-janji Tuhan di dalam Alkitab yang dapat memberi kita keberanian dan kekuatan untuk mempertahankan apa yang benar. Ya, Daniel yang mempunyai hubungan yang tetap dan rapat dengan Tuhan mengalami pembebasan yang besar. Pembebasan itu membuat raja mengenal Tuhan yang hidup yang disembah oleh Daniel. Namun, pembebasan yang besar dan ajaib sepanjang zaman ialah pembebasan dari gua dosa. Itulah Tuhan yang kita sembah. Terima kasih kepada Jed dan juga Fanuel atas perkongsian firman Tuhan. Kiranya dengan pimpinan Tuhan, kita tetap berdiri teguh dalam mempertahankan kebenaran Tuhan. Sekian ringkasan Cornerstone Connection pada kali ini. Selamat belajar dan jangan lupa untuk like, Share, Dan subscribe. Sampai bertemu lagi di pelajaran yang akan datang. Tuhan memberkati.